Arrif gas iga azdeɣ, daccen at jar mmidan. Timura ɣ-isseswen s idamman imjahden. Arrif gas iga azdeɣ, daccen at jar mmidan. Timura ɣ-isseswen s idamman imjahden. A Muḥend Amaziɣ, ay zamuc ɛeddu, amnuc a ssineɣ, iɛemmeẓ aceddu. A Muḥend Amaziɣ, ay zamuc ɛeddu, amnuc a ssineɣ, iɛemmeẓ aceddu. Inna-ya ba Meqqran ira teǧǧi dderbaz, da d iwdanen n midden ɛawden ixek d agaz. Inna-ya ba Aqa ɛzi Muḥend Masi deg ṭumaṭic uxxam. Tsemma ta rweqt ucdi n ṭumaṭic, yak? Deg wamax s tfirut, tfirut. Rim, ha? Aqa dik si lxfir wa min ifiran. Ɛzi Muḥemmed. Iti cidda kcin teqqen f waḥed ṭumaṭic ccum, ccum d abbaḥ. Iwa, maca ɣad nci tga lḥasasiya, walu. Tga lḥasasiya. Wa da tgedda kma d beɛda? Wa tga ca. Mermi tezzuḍ ṭumaṭic, mermi tariḍ axir Muḥemmed? Man ccahr? Ma dak ina man ccahr. Wa qila cay. Nniɣ-ak dak s tamara iman-aya. Oui. Yeɛni. Ira nniɣ-as swa ṭumaṭic amara ugḍeɣ. Lɣa ṭumaṭic ad teẓẓuḍ, zi sin tkemmel as di buda, zi sin tessawed, zi dɣa imɣas di iɣunam, ayina, zi sin di iɣunam, ad tkumaṣi tceddi firu firu ɛawed. Firu firu ɛawed. Ict, ict. Zi sin ɛawed tkumaṣi ruḥ ɛawed tessawed. Ih, tessawed. Tged kbayet ɛawed, yak? Ula budda s rkbit, qamasi. Tbarek Allah. Maca zariɛt n tmurt n uqqim ca ya xir Muḥemmed ṭumaṭic. Ula walu. Qim tawa. La liste. Iwa di gabi lbaraka, sni gabi lbaraka kif ǧaḥen. Axir uxxam min yu ḍɛayta. Usenḍi ci maca ɛad. Imir ma yessenḍi a ɛzi Muḥemmed. Chan 7, wana 10, zi 7, 15, zi 7 tecceḍ. Aqal kamira-inu wac asti umatneɣ Muɛad. Ay di swa. Aẓami ṭṭabiɛa qbanitin. Ana Muɛad i dak nni. Murad. Awa Muɛad, no. Ay arman. Ma ǧi cin xin sida, bla min xlaṣ nagi tɣzut irɣman. Mi zi sqan taɣzut irɣman, nna kra itas nna ǧi cin imḍersen, xir irɣman, snuzan iḥu, inat ijaɛfar-nni uzraf, inat nni, nna kra xtren da ǧi, s plaṣan irɣman, teṭṭsen da, yeɛni, muhim, sin isn kaw xum kana uqqan-as taɣzut irɣman. Ṣaḥit, nican axi Murad. Aqa umatneɣ Murad, nterḥab zak si, nterḥib imɣan, ara gi tɣzut irɣman. Aqa man tbarek Allah, ma. Tbarek Allah, ma sha Allah. Wa rqusba. Hadi waj di ray zeɛma? Hadi waj wanti. Aywa. Rqusba, tbarek Allah, ma sha Allah, Allahumma barik. Aqa ya xi Murad. Ha ṭumaṭic, ruxa cuf. Mac mi teẓẓun, la, mac mi teẓẓun ṭumaṭic, zi tɣeẓẓu, d akkuḥ nnuqret, as gni buda. Zi sɣa gni buda, tessawen, zi as d mac utay, gnas ɣani mawa. Ɣani mamezgaw, ya. Ɣani. Din bezzaf timesrayin, din rekbiyet, llan grid wa uqzin waman, mi cumyu. Yak. Lwa taḥ ḥed mras n ci ḥaja, mani. Qarb da ǧi, qarb, wac teksi ci. Qarb, zid. Mac mi teẓẓun d amezgaw, min da is deg nqaɛ, zid teẓẓun nnuqret. Qaz nnas ij n teḥwaḍ, takkuḥ tara nxecc wa yucar. Zid. Iwa ssinni, tessawen s waman. Zid. Iwa ssinni tijjan tari falɛa u tɛawad nnas tissit gna cwayu, ddwa uqzin n waman, u ssinni cway ɛawd l'engrais. Aw neggaw tceddan tɛawd s ufiru. Maca qbel ad ceddan s ufiru tgnas ɣanim d amezgaw. Ḥka ɣanim, nettu ɣanim, wa. Zid ɛawad, zid tceddan. Ksin tɛawad nnas aceddi, tbaɛen s uceddi, s uceddi, tad yaweḍ ɛeǧǧa axu ɣanim. Tawcina d anitay. Ruxen ad yebda yessagar, nettakka-yas. Nettakka-yas ruxen. Nettakka-yas. Ruxen taṣa ad reqqem wa. Mliḥ. Ruxen ticca s aman n l'engrais nreqqem. Iwa, mna kum iga Rebbi lbaraka, xcum wa, da waḥed tebɛid. Aw da xi Murad. Awa Murad, no. Da ɣzut irɣman. Rmecmac iqeṭṭeɛ da ɣabid. Win iḍa ikken ssarayt ma zgid ɣzut irɣman, ad yecc rmecmac, ur iqeɛɛed maɣa. Walakin ixṣuṣ temmam wenni. Qas ad tẓer, qas. Ixṣuṣ pa irmci wa, bismillah. Ɣak ak sdat cuk cca txezza. Ɣak cca d ibbaḥen. Iyyeh. La, lǧawda zemmar tewwa mliḥ. Iwa, iwa. Ṣafi. La, ma qasiyat. Awa. Awa, ṭuk ccuṭ. Bac ma ɛeggaḍ mi gi lɣabat, gi teɣzut, gi idiran, aman tazzren, inat, ijdiḍen, nnacaṭ. Aqa rbaku, ad naf rbaku. Rbaku. Inna-c rbaku. Ha. Mani ma ḥetta ci ad ssiɛdeɣ. La, ssiɛd. Mara imuǧ x cubbuḥ. Iǧǧi cubbuḥ ṭaza ginac. Adammen d aytma, adammen d uzuy. Allah. ما شاء الله. بسم الله. Ha. Akka kum uɣir? La, la, bṣṣeḥ. Aqa xum tubaṭ xum tennit ma. Tgas n llaɛba. Tgas n llaɛba, ɣas sna. Ɣas bṣṣeḥ. Tɛad qim ddikur. صافي، سير على الله. Awa. Aqa nɛawed, inti swadda n ccejrat lmecmec, ha. Zaman lmecmec, ha. Min yuḍan gi mu xtas, min yugren g ujenna. Aqeddin aman mara ad ḥriǧ zgi daɛda. Ad ḥriǧ. بسم الله، رجاء, tesɛa ifassen-inu. Tma ma teḥriǧ-isen deg-sen. I teḥriǧ-isen gi tɛejjact. La, waxxa, d aman. Teḥriǧ-isen gi tɛejjact, uǧi g waman. La, la, g waman. Mu sqani wa? Illi qqan-as-in, ticcat wuccen tenni. Ticcat wuccen. Ma tečč wuccen. Taxarjet ur t-itteḥd waxxa deg aɣam. Teččit ci neɣ cekta? La, walu. Teččit. La, la, wallah, maci. Inna tijni nna xas teččit, inna ticcat wuccen. Iɛbax-k wa, inna-s Allah imesxek. Ṣafi, stini. Awa, irewḍ ugaman. Ẓar mec mas tbarek Allah mux iga. Xin Sidi Ṛebbi lɛalamin, ẓar min yuḍan gi muwaṭ. Axari di tuɛelben d wuccen qeḍɛen ad ccen rmecmac, kulci menda. Ih, wa waḥid. سير على الله. Tkid fi kamira, qa sidi, qa sidi. La, la, fin, kamira, qa rḥi. Awa, awa, tebɛana, awa. Awa, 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 sweddi, awa. ولكن أقا القصبة، كان على. ثاني نقول الإشهار القصبة صعب، شوف من. ايوا، سير، الحال شوي. شيخ الله تعالى. يلا. Taɣa qqan-as-in tbaṭaṭa ukeccuḍ. Baṭaṭa ukeccuḍ, ta, wa. Melmi tara, man ccahr mi tara? Ccahr 4. Ccahr 4. Melmi tqeǧǧeɛ? Ccahr 8. Ccahr 8 kum tqeǧǧɛem? Ccahr 8 tessiweḍ. 15 zi 8, man, 15 zi 8. Qqan-as karafunya, qa ta wwin-t-id zeg Marikan, nnan kra tettent yirfan, wwin-t-id ɛad Lmeɣrib, tettent iwdan. Ad tettent iwdan? Yah. Ayi. Aqa cu karuḍ ucdid. Ma yeǧǧa. Wa sqani win iqi? Qejja. Qejja. Qejja, ci as-neqqar dagi. Qejja, as-neqqar winni yetɣennan am. Jamiɛ, ɣas bzaf الأصوات. المغني. Ya, iwa cwa cwa, iwa. Alla d win cek d win. Aqar mqejja nniḍen ɛawed. بسم الله. Ayen cina hada zɣa akṣer n xinci. لا، لا، الدرياري. Mais راك مراد، ما تبغاك شي حاجة، ولكن ماشي الصدق، لا، لا، لا. هيا الداعي، تنبيه. فروح هذا قوي، وشاس، تعيش. قيس. D acejjar. Maci ma tafeḍ acejjar tara ɛam deg ma kis ɛizzat. Tga cin ɛizzat kis acejjar mella. دائما. Iwa, ma yemma fi cuhiyya, ma yemma fi cuhiyya, kis ɛizzat. Aqa baqi mi tga ɛizzat, xmanina. Niwak, a Murad, هاي. وصل، وصل. Continue, continue. صافي، سقسي، سقسي. Ta. Ta. Inna gata fi tkway. Luxa qana swadda nesriɣ wa. Ɛad lmusawa taɣzut nsen ta. Da sriɣ wa nsen. كلشي يمكن هي. Yak, ita da sriɣ wa ta? Nsen. Luxa cin d ajjar nqas da sriɣ wa. Min ṭaw, ṭaw iqecwen. Ṭaw nqas da sriɣ wa, nqas iqecwen. Iqecwen, yak. Cxar cin sriɣ wa cak, cin tejjar? La walu, ɣa yect yaẓayt waḍu. Waḍu? Ariḥ, ariḥ. Ṭafa ɛyiṭ wa mra mn cak. Ih, tan Ɛadil. Wa, Ɛadil meskin. Ak-t-ig Ṛebbi lbaraka. Awa. آمين، إن شاء الله. Wa min da nniḍen iɛawed. Nniɣ-ak? Ha. Aṭas d abrid i d-uwa. Ruḥ zi teɣzut Irɣman. Ṭuma txeḍra ǧdayin tay. Ɣa ṭca Buzdur. Yusi-d netta x uɣzar-is. Ruḥ mra nuri ɣ Buzdur, f uɣzar-in g ǧǧin ajemmaḍ i Buzdur, netta f iṣriḥen, iṣriḥen. Maca ad kemmreɣ ssanit-iw ɣiz. Iza mux tura yeɛya rḥir. Nḥit ruxa daɣ aman mujud, nḥit wadday. Ṭṭafen dewwart n lbaraj ɛrayen. Nḥit ruxa tcaya waniti qqan-as Aɣa Usrem. Niɣ Ayt Dris, tsemma Aɣa Usrem tuḥsen zeg Ayt Dris. Ẓriɣ tniqa-kum di vidéo ɣa ssiwreɣ ijj ufeǧǧaḥ diha. Qa ssanit ixdem chance. Qa rux yina kulci tsemma tendun waman. Wac ma iɛbal lbaraj. Qa ma hum nniɣ ci ɛawḍen ci ur ɛawḍen ci. Rux lbaraj, dewwart n lbaraj, qa ma yeǧǧa diha. Qa neggu ɣas. Ruḥ, gima yeǧǧa camya. Gima ibedda camya, mac ma kumaṣi belɛen dewwart, kumaṣi ad ɛerwen aman. Aman yedda-sen ṣara uǧǧi, mcan ruḥ nnit. Qa aman ruḥ d ijj n lɛunṣa. Ma ɣas qqan lɛunṣa ya ɛzizi Muḥemmed wa? Lɛunṣa n Ayt Dris. Lɛunṣa n Ayt Dris. Dak lbaraka n Ayt Dris, ma? Dak sɛuda. La, Mulay Dris. Yalla, ɣazi d-ɛemmaḍ zzit-inek. Min ṣɣir. Dani ruxu qemmum n lbaraj, niɣ dewwart mi deggen ma yetqaṭɛen ruxu yuɣzan. Iha waddi d ijj n qahwa, di swaddan ijj n ccejart n tnemreč. Di rqahwa min deg uɣzan, ci nteqqen tesmeḍ, ci nteqqen rɛwin diha. Ɣasen di daɣi mi thant, wala rab ṣaḥt senwa. Ixṣṣa ci nɛella s ad di cwitay. Ruxa tbaraḥ-nni d-msaken walakin tura d waɣi ruxt. Rux aṭas d iwdan nga maci tesrin sswen x lbaraj, qa ɛrin ikemmer, qa ikemmer, qa ikemmer, qa ɛrin ikemmer, qa ikemmer. Ɛenda huma yetma, wa nti tkemmir. Inta hum qqaren cin. Ɣas ndar xemsa, ɛla ḥsab rux min di tbanna mya danita. Kur ma kemmren ci ḥaja, nṭḍa ci ḥaja nnan. Wac ci ḥaja xemma tura ɣi jumxan deg uju dimi deg ujenni tura ɣi wayes n tmanayin. Tura nitmalla. Iqnun-nni-d. Wa inta qa mux ɛad xeddmen ɛad ssifis ɛad teggen. Muhim ca mux turi ɣas tiṭawin-inu. Xedmet deg lbaraj ɛad. Aql ruḥ teggen acu n degwaɣ iɛini mamanaya. Ruḥ cuf. Gin daɣ ijj n degwaɣ s wadday. Tsemma ijj n difi, difri s wadday ruxa tsemma ma yesqaṭɛen amya. Ayen tga tmetken s ṭunubilat, tina, kulci n tawin ssanitay. Sawa raji ṭunubilat ikum ixeddmen dagi ccirika tanitay. Riwdan ɛad dagi zedɣen ḥita ruxa tsemma x uɣzar iṣriḥ nna, niɣ Ayt Dris, niɣ, muhim, marra. Qad tekken s axufi da wanitay, tura bqa gina sama marrun muwaqqit. Yeɛni, ɛad tsemma tafat belɛen. Aqma nissa. Maci yesɣa da yaxreg s tugwa di ssugwi. Yeqqim taki zaman ktifa. Ruḥ nettaẓ ya Ṛebbi lɛalamin, ikemmel lbaraj dɣiya, u nettaẓ ya Ṛebbi lɛalamin. Rxemt igi d tiri tebbaḥ. U nettaẓ ya Ṛebbi lɛalamin ad yiri unẓar. Ad iɛemmer s waman. U ncallah ya Ṛebbi lɛalamin. Ɣas iri ijj n lmenfaɛa ṭum qandar lbaraj waniti. Tsemma waniti xas tsemma d yenfeɛ xtaẓ min ɣa iḍar. Rux burki ḥaliyen qa aṭas imḍaren daniti, yudan imezdaɣ daniti x uɣzar ɣis. Walakin ncallah maci ɣa ikemmel nettaẓ ya Ṛebbi lɛalamin. Ad yenfeɛ xtaẓ i ɣa iḍar. U maci yestafed daɣ ad ixri tṣud d rɛwin d asemmaḍ. Ama ɣa hum nniɣ yessagwad. Rim. Axendi. Axendi, wa ci ṣṣuṭ. Ɣezzan. Aqqa mliḥ daniti, gin dak bumbiyat beɛda. Yetmuhu cwi. Yetmuhu cwi ubrid. Turim? Aqqa ijj n wedɣyuc meskin. Hada si. Nexḍa ntarni qa xeḍra dewwar. Aqqa ɣa zabuq-nni ma yesteffeɣ. Aqqa ma ntazzren. Ayna muɣ kum-nni yetmaɛa ad rxedmet. Ad ikemmer ci manaya. Aṭas i wen-qqan ɣarin ikemmer, ikemmer. Hella. Laqed naṣṣaṣ aqqa iqewda-s ina. Ruḥ teffeɣ ad anda muɛici wadday. Bac iqeɛɛed zzawt. Ha lbaraj. Turamt? Yesqaṭan i uɣzar-is. Bac ad iɛawen aman. Yak? Tcayuni ɣa qqaren-as disa. Aqqa deg uɣzar-is, deg uɣzar n waman. Aqqa turimt. Hay taḥt qaj ṣṣwawa. Ur riɣ tzegguɣ zaɣ-is. Aggʷaḍ yeffeɣ ruḥ-reɣ, wallah ruḥ-reɣ. Ruḥ ɣer l'étage YouTube nɛas kemreɣ s wahic. Mustaḥil, muḥal. Ruḥ mi xtaḍ uṣṣas gdi masin tafsa ddin umɣeb. Aṣlan tma da ǧis ruḥ, turin. Ila rwaḥ nuḥra. Muhim danita, abidaw wanita iteffeɣ da ɛend umɛic, iteffeɣ ta Ayt Ɛebdellah, yak. Lbaraj xaqiqa ma iteggen. Wa abidaw, mux twali rxu ixeddem ci ḥaja mliḥ zi neqqen ta xu zaɣ-is. Twali ttawin ṭṭunubil aṭas, ṭṭunubil aṭas. Ruḥ anca tebɛeɣ abrid ffɣeɣ masint. Ufiɣ ci n transport, ci n ṭṭunubil ad sbeddeɣ. Ad geɣ autostop. Bedden ḍay, sinay, tabarek Allah. Wa dik sin ci qerɛan ɣer fensi. Maca ci n teqqen riḥla ma ḥennaw. Ci n teqqen muɣamara. Wallah ma tettuɣ cta akka ɣedda, i billah. Ma maci tettuɣ. Tabbaḥ bezzaf, dak s tamara, dak s tamara d beṣṣeḥ, kul dak s tamara. Maca men uxxam n tabbaḥ, iteɛjib-iyi cmanaya. Qqareɣ maci takum tqaqa uḥra, qammin, qammin. Mačči zeɛma ttcetkiɣ-akum niɣ ttjemmireɣ txumem yella. Tma qqareɣ-akum d min iǧǧin bac tessnem uxemsa wa. Ayyi. Ma qa sbeddeɣ ṭunubil-a. Sbeddeɣ ṭunubil-a, ncallah masin. Mux yak mliḥ. Cḥal taya. Malek Serge, maɛlic? Malek Serge, maɛlic? Cḥal ta meskid? Kda, ssuq dinni, nara, yah. Mi ṭaḥ lḥuna dinni waya. Iwa mliḥ. Aci ɛawen Allah taɛala. Uxa qa dak tamara, txwi ma yini qaɛ. Qa nčum kna kamin? Iwa nina kamin wa? Ana kamin bac ad ɛemmaɣ g uzeɛbur bɛda, mana inni. Ha? Bac ad ɛemmaɣ g uzeɛbur. Mari sinyi kamin, ma ccɣel kulci. Ya, ɣay tapastili kulci xtasi, he. Aci k-isɛawna, aci k-isɛawna. Aqa ɣaytma, ruxa ɣa aḥenji wanita, yessaweḍ tamasint, yak. Asbeddeɣ tis lḥdida, izid lḥdida yegged. Qa mi ur d-iẓi ci lḥdida, tafut yebčay. Ha? Tessnek ɛas ṭṭunubil. Ass-a ur waytma nḍeḥk wa, ɣas tacwiya nḍeḥk wa, ɣad kum tqilqen sennit. Ijibu ali meskin, ha, iga, Allah yeḥsen ɛawen, iga sri xuɛaw. Itfi billah abid. Baqi kan ad zedreɣ icni. Hadi ccif a sidi Rebbi lɛalamin, Allah yeḥsen ɛawen. Allah ma taɣayt ma ḥennu ddula-nni qad smeḥ dagna. Qad jirini buhayinu. Allah yeḥsen ɛawen, Allah yecif. Muxayyu binu da bit sin wayna. Agdi nduz de. Allah yeḥsen ɛawen. Almuhim aytma, aḥenji-nni mi tmuna g ṭṭunubil, iksid qqan-as Ayyub, iksid sin zgiden, du maɛlic, issiweḍ ɣer tit wayec. Ama txerraǧ qqan-ay d imeddukar-inu. Ẓriɣ ttṣewwareɣ-kum deg Facebook, qad ggen ṭṭajin am iswiden druzit. Aqal druzit mi deg ṭṭajin, di. Nru deg ṭṭajin ma? لا، ها؟ يعدر الحال. Ma yeɛder lḥal. Iducca tgemmut tgemmec iducca. Imir mi tɣagem ṭṭajin, imir mi tɣagem ṭṭajin-nni ɛawed. الله أعلم. Ha? Ma yiwen i yessnen skum ad yessnen mliḥ. Yalla, Ilyas. Ilyas, Ilyas. Alo, aql beslama wala aqacum dini. Allah ɛalikum. Slama. Aql-iyi di ddat. Ɣas amux tura. Necfeɣ u necfeɣ. Ruḥ ad dduceɣ cwiya inat, neẓẓaǧ inat. Ffɣeɣ nɛan ṣṣift gi 5:30 n ṣṣbeḥ. Aqi ruḥ nara d lḥdud, ffɣeɣ di ddat, ruḥ ssaɛa 9 x ujeǧǧib. Ssaɛa yumayn i d-wwiɣ isumma, ic neǧǧiba ṣṣbeḥ bezzaf. Rreḥla-yi teɛjeb-iyi bezzaf, u xaṣṣatan xta, teɛjeb-iyi s iwdan-nni ruḥ ma gemsagaɛen ḥit n tcurat-nni marra, iwdan iṣebḥanen, teḥtaremen-ay, tweqqan-ay, ṭaḥaben zagi. Ila lmanaḍir ṭṭabiɛiya, ila mawqeɛ ẓid. Qult tazga bilɛalmin ɣir iɛjeb dakum lḥalaqat-nni s kulci, ɣir tfurjim n tawngaraw, ɣir igim like, commentaire, wenni ttun like ad iɛqeb dik like, wenni ttun commentaire ad iɛqeb dik commentaire. U tas dakum iɛjeb daci n taɛwt taṣebḥant. U qqaɣ-kum ur tettum ci ad tadfem lmawqiɛ-nni mi qqan GoFundMe, wenni ixsen ad idɛem lqanat am uɣdakum-nni. Adfem, qa din rrabit ad tafem din gi ṣenduq lwaṣf, adfem, deɛmet, bcḥal mi zima texsem. Jacum gira min rana, raqba cin muɣamara nniḍen, zgi sin teqbič nniḍen. السلام عليكم.